Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Imawag ka matatang, apay ka di. Busy ka di, Rosie anak ko. Makipurpurdiya kami kaninanang tatang. Mabaling ka di nga umay kabay laing diti balay. Apay ka di tatang. Ilabal na kumamanan. Naurnog ngamin ti lalabaan. Yakmat masangon ti aglaba ta bisyak. Nimot lulam, di namat ka ba ilang ti aglaba iti kawas ko. Ibagak pa'y kaninanang no anya ti may bagana tatang. Uray sa anen. Among mat ninanang mo. Na-pride day tataw. Iso nagsina kami. Kasaritak pa'y nga umuna ni nanang tatang. Iti kasta, saan ang makaungat kanya? Asino ti imawag, Rosie anak ko? Ni tatang nanang. Apay ka numanan. Mapanak ka no iti ayanda. Ado ti malabaan akawas na nanang. Anya? Busy ka no. Iso adi na masango ti aglaba. Ay nawaw. Mismo ang nagsukatan na. Di na pa'y mat mailaba. Ay talaga a feeling don day tanga amayo. In short, pobre wano mamirmiraot adon. Mapanak ka di nanang? Apay pay lang. Nangalalaan namot iti kastalaing na. Abangan no makaungat day dyan no sa anak amapan nanang. Sigurado ada kayo manon ti pabasulan na. Naimbag tayo may Rosie anak ko. Nakailag ka laang mat di tatatang. Kunak man no busy ka. Talaga busy ak Rosie. Mapanak kita ti kumparik madamnama. Kasangay lang amin itagat. Inimbitan dak. Numaamuan ni nanang tikas tangar aramidan niyo. Sigurado ang makaungat manon. Anya ko matibibiyang ninanang mo. Kat mano atawon mo tin sipod nagsina kami. Kita am kiti ti malabaan dito eh. Tama pa nakita ti kumparik ha? Anya? Ama numarabyan kay manan ijay. No marabyana. Basta ikargamlat tan iti salad agiti kaus ko. Nalawag ka di. Aywan gayam. Ada ni Lolam iti silid. Nakaturog pala. Agluto kayon iti kanan nyo inton madamdama. Agasam man day di akawas ni tatang. Kaslapigadan matay. Buyet! Ay, nakaring kayo matgaya man lola. Awan ni tatang. Ada na pataganapanan na. Ay, kunak lakit di nun ni Buyet. Aglablaba. Sika magaya marusi apok. Inawagan nak ngamin ni tatang. Ilabaak ka numanan, tawan wayana. Sa doon na lang, day tapok. Saan ba nga inal daw ti panagtrabaho na iti garden na? No dadoma, ad-ado pa yan, ti oras na para iti bisyo na. Kasta ka di, Lola? Minton sumaruno, oray saan kan nga umay apok. Agruam day ta nga amam. Eh, kasano na makaungat, Lola? Bayam tagungat. Awan lang arudan ti bayaw, awat na kwarta ka na kayo, feeling doon pailaan. Ti kayat na, kat iso ti pagserbian niyaw. Mala, agtugaw ka ta mangal daw tan, Rosie apok. Ay, agyaman ak, Lola. Pasensya kan nadanglaan ti may pasangkukan ka. Ay nawaw, okay lang Lola. Nairwamak matkat. Ay madamag kuman. Sa dino ti pagtrabahuan ni nanang mo ita. Nabayag mo to na saan kami nagsarsarita. Sipod pimanaw kayo dito'y balay.
Makipurpor diya iti kumari na, Lola. Amoyo mat ni nanang, nagagatlaunay. Day tamot ti kayat ko kinkwana. Responsable nga ina. Husto tinakunayo, Lola. Mala, maganta pa yung mo na. Ituloy tanto ti agistorya, kalpasan ti panaganta, apog. Sa dino tayo ni Rosela ni anak ko. Pinaglaban ni Boyet, tatang. Anya, Awan kano nga minti oras tinalaing amanugang yung aglaba. Tabisi kano. anya. Awan ti oras na. Kano nakita kita ti kumpare na itay paawid na karakaw. Kunakun kat. Oh, Imposible nga min abisi. Katsag paminsan laang mat amapan iti garden na. talo at awanan tinapalabas sipod nagsina kayo. Yung awan lang tamagam tinagbaliwan na. Ay, pudno launay, tatang. Ultimo aglaba iti nagsukatan na. Di na pa'y maaramid mo. Sipod nagsina kami. Niru sila akanayon ti paglablabaan na. Apay anarabian ka, Rosie, anak ko. Nagsarsarita kami pa ngamin ka ni Lola, nanang. Kunak man no nagbakasyon ni Lolam iti ayandaan ti Mijay Bagyo. Inton sumaruno ka no alawas, nanang. Aywan, malagip ko. Husto ka di tinaibaga ni Lolom? Napan ka no ni tatang mo iti ayan ti kumpare na. Wen, nanang. Kasangay ka no ti kumpari na. Agsapaan na pan. Awan pa'y matlat taan nagawi daging gaita. Sigurado ang marabyan manunday dyan. Ay, talaga siguro nga awanen ti panagbalbaliw day jay nga amam. Saan matgayam abisi? Ngam pinaglabanak pa'y. Ay, kastalata ka na yun nun. Ay na, marigrigat lang arudan. Feeling don pay laang. Ay nawaw ti kasta nga ugali na. Sika pa'y lang ti makaamod dito'y balay buyet. Agbakasyon na kiti ayan ti kabsat mau. Kaano nga gawin kayo nanak? Bijak pa'y sigurado ibagak ka ni ading mau. Iteks na kanto. To'y balay ay wanam mat. Agdalos kay ti parangan. Inanang met. Anya ti panagkita yung kanya kaya. Diyaga mo dagdalos. Amok ti ugalim. Ang mga notibisyon tumanan ti into na ram. San kayo kati matanagan nanang? At daman ni Rusi nga po ko yun Awagak tono ko umayag dalos. Ay nawaw. Sika nga binan at agdalaws. Apay lang at aktakam di Rusi nga anak mau. Anyan tulangan ti ibaga ti asawam. Amang ano panunutan na nga ginggay ta kitawan nagbaliwam. Kas kaladon iti kasta nga aramidam buyet. Anya kumaita nanang. Abay, bak nang lang nga ti maawagan iti daon. Nang kita amat iti don apobraykan sa daot Isu nga insi na nakaniladay takasta ta ugalim. Awanin ta do sa nanang. Agrubot kay gitdeng, tapmusan kay amala daw. Dati mauawang iti silpon ni Rusay, lani anak ko. Asino, tatang? Kita amang gidino sino. Ay nawaw, nimot buyit. Anya nga tati ibaga day ta at tao. Isong bata mo na. Amang ano na patig ti baganang. Hello, Rose, sika ka di dayta. awan ti anak mo, napanggim matang. Anya ti ibagam aya? Ibagam to nga awagan nak ni Rose no makaawin. Iso ti kahit ka makasarita. Ay nawaw, siguro addamanan ipaaramid mo iti anak mo anya. Dagas ka day. Sika laeng aya, ti adda ti karpengan na amang ipaon iti anak ka. Ay na, boyet aya. Aging gagayam ita kat kasta ti ugalim. Di ka matin nagbalbaliw. Feeling mo siguro kat don ka. Imawag kayo kano itay tatang. Apay ka de. Rose anak ko. Umay ka mampay dito balay. Sapay makitangdan kami kumakan ni nanang. Nagbakasyon kami ni Lulam. Kahit awan tagluto no kasta busy ak. Anya? Umay kanto
Ato ti maaramid iti balay anak. Di ka matanagan, papakanan ka mo dito. Sigurado asan nakapalubusan ni nanang tatang. Apay kumasaan? Kasla kayo kanud doon. Dagas ay anak ko. Saan kayo kanumat nga grup-rupa at doon, tatang? Di mo pinalubusan ni Rose. Sigurado makaugan ni buliting ka. Bayam taagungat tatang. Kita no maiturod na ti umay dito'y balay. Ay, nawaw. Ay. Feeling don tuma ngamin tatang. Pagbalinan nakit din ababo ng datao. Adan to siguro, di pagbaliwan na nakaw. Ayawan lat ang muukon tatang. Mano atawanan tinaglabas. Ngam kastalat ta. Ti kayat na kat iso ti pagserbian me. Ay, dahil taki din ah. Imbes nga agtrabaho kami tapno adda maisaang. Saan? Tati kayat na kat isulaang ti maasikaso. Ha, naimbag kumamot no nagagat nga agtrabaho ijay garden ngam saan mat. Itay pa'y nga awag ni tatang nanang. Di mo sungsung-batan, Rosie. Agsagana kakit di, tamapan tamakipurdiya tapno adda usaran tayo. Kasano no umay ni tatang dito'y balay? Ay kat umay atag sarita kami itinalapat. Awan to, pa'y ti maitultulong na para iti panagadalyo. Sa ita, ti kayat na pagserbyan nyo. Ha! I-off mo ta cellphone mo, ta agrubatan. Wan nanang. Awan ti oras na agluto, aglabakan agdalos, ngam adda oras na para iti bisyo na. Ay na, kalukwan day ta. Ay nawaw! Nagbakasyonak lang iti dilimangal daw. Kasto yan tinagbalinan ti balay. Ay, again ka man di na si Kabulit! Hindi naman disturbo dito na. Kawawi ko lang nila. Ay, nawaw! Nabardag ka manan! Hindi talang mo, tala. Ay, nabuyit aya. Nasagom tinapan na kiinom. Ngam tagdalos dito'y balay di mo pa'y naramid. Kinaman di kusina. Ay na, kasla makabulan nga awan tao anang usar. Say plato anang nagsakbayan nagbakasyonak. Saan pa yan naugasan? Bisa nga ron na. Ay na talaga mauma akon ka. Awan din nagdumaan nyo kinala ni. Nangiwat kay law na yadwa. Awan tinangiwat nga asawa ken ina. No among ter arabidang buyan. No ay rason na yun. Tapno, isinadak na asawa ka na na. Maumamat Sakto pa'y nainam. Maumamatan iti kasta nga arabid mau. Tay pagmanta na karingkan buyet. Abay ka din na. Ang tugaw ka. Tagsarita tayo tinalapat. Tugaw. May papanitan niya ti pagsaritaan tayo. Hanya nga ron si planom iti biyag mo, ha? Saan mo nabaliwan day ka nga aramid mo? Na. Kaslak mo dakas iti panagkita yun na. Day ka nga aramid mo ti dakas. Kas kalabak nang iti kasta nga aramidem. Ti kayat mo, kat adda ka na yun ti ibabaon mo dito'y balay. Uray saan ka matabisi? Ni nanang mo. Di mo latultuladan ni Lani nga asawam. Nagagat ang makitangdan, kan amo na ti agtrabaho iti unag ti balay. Sikangay, agor oray kalaang iti maibaon mau. Ultimo aglaba iti bukod mo abado kan aglodo iti kanam, di mo pa'y maramid. Ay awan na! Lukas na kaakanayaon, di mo namnamaan asublian na kapay ti asawam. Nanang, indulin nyo ka di ti bras ti bado. Kita, may di ba nyo? Inusar ko, edi na minsan ngal daw. Ano, Maya? Maglaba ako ma. Ha? Maglaba ako na. Ay, dawaw. Itamang pa'y anak kalagip ka?
Ewan ata kabayla mo nanang. Samay sa, awan mo taramita ki Jagarde. Iso nga aglabaglatan na. Ay, saan ka mapanidayan ti kumparay? Nakita ka nga daarak nga igim na limabas di ta paraangan. Sana nanang. Ato pa'y tinaskin nga ramito dito balat. Naibos mo ilagan ti kayo. Awanan ti may songrod. Iso mapala man nagkayon to maramdama. Nasabar ko ni Buyay. Dito salan itaylan ni anak ko. Kat, anya nga'y timbagan na kada kayo, tatang. Ang mga no pinagsasawan na kayo. Samay. Imisim lang siya ka. Saan ka ba yan nagsarita? Ramadlaw na tagsinti kayo abinagka na. Itaman pa'y. Mas dawa nga rumbay. Taniya bala yung Teresita, di kakaasay. Nagdisdis kitar iti kayo nga isong rob na. Ita, nalagip mo ita ni Boy tag kayo anak ko. Ay, nawaw. First time. Ang mga nung nakaamiris kin Sapay la kumatatang. Sapay la kumata maamiris nan dagiti pagkurkurangan na. Mas dawak man nanang. Saan matan nga imawawag ni tatang? Apay, kayat mo manan ti mapanaglaba iti kawas na. Saan mat nanang? Mas dawak laang. Amangan kit din hada sa bali nga ibabaon na nanang. Si kakit di matrosi. Iti kasjay atawan ni tatang mo, mga sawa pa'y lang iti sabane. Api akasta ti reaksyon yun nanang. Awan mo timbaga kakasta. Wano, agsilselos kayo kadi? Ha? Wano, mabutang kayo matlaang ang mga sawa ni tatang iti sa bali. Hustuak ka di nanang? Ay, sana? Di kaya aglibak nanang. Ngamin, oray di yu ibaga, madlaw mat iti reaksyon yung agsilselos kayo. Ha? Sana bale, mapanak to iti ayanda lola inton madamdama. Itulod ko ti prutas sa para kenkwana. Di kay madanagan nanang. Pakumustaak ni tatang para kada kayo. Ne, sika magamro sa anak ko. Anya tar aramidom dito balay. Iyad ko lang to'y prutas sa para ni lola, tatang. Ada ni Lola Miteo na anak ko. Isumat lagayam adina kun ay ayaban nga aglaba, tatang. Da kayo matgayam ang taglablaba. Wan anak ko. Kabailak mo. Kan awan pa'y timarami di tigarte. Kunaklakit din na day nyawid yung abalasang. Awan may anak ko. Oray nang iwat ni nanang yo. Diyak mo't pinanggap tagsapul iti sa balay. Numaamuan ni nanang ang nagbalbaliw kayo, sigurado ang maragsakan day jay. Oh, ngata. Sigurado day tatatang. Saan nakanton abirngasan iti don a pobre. Ay, nawaw! Kasta aboyet, aggagat ka ngamin. No amom anawaya kamat, aramidam dagiti rumbang ama aramid. Di mo iuray iti kabalay, wano anak mo. Iti kasta, kat saan da kaabirngasan iti pobre adon. Kang runaan iti amin, saan nakangaisina ti asawam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.